Hello friends, my mikhoina khoi ki phone the sigi application ji suksoi chui ni auram gane ba sigi Google Photos and application ami yaw bne ba khoina khoi ki phone the masa ge dum automatic yaw lak bani adu si khoina khoi si yamna sizin na de ba sigi application ji suksin sizin na da bugum mani khoi ki phone si de mem adum yaw ro lai adu ngasi ai sigi yamna kana ga da features ahum dang mem da share taw jage ba adu khangba da gi na khoin anga kwam su san ngani adu matung da gi sigi application ji da sizin na gane mem adu ge features ahum da mom dang khangmina se adu mem features ahum si khangnai da mak teng bir bi sin punna mang ahan mang channel se subscribe to video or ga please subscribe to bio bell icon da mang all the thambio matung sai mem gi da mak sum sum kana ga da information am sun knowledge sum trick and tips ki video upload to jara ki mem adu di mem ngasi ki video se or se ahan features si khangnai da mak sin punna mang ni khoi ki phone si diar ba Google photo application se si open to biro si open to matung da na khoi ki sidagi adum any photo am choose to biro for example I say photo am choose to rage sige photo si click tawre bako adu click tawra matung da sige edit check click tawbiro side edit check click tawra matung da mem suna makhada tools ne yaw si se sang biro se sang matung da si blur har option si click tawbiro ba se click tawra matung da ni khoi ki photo sige background che khoi na control taw bi ai khoi na DSLR da kap photo da dum na mal han bi ai mem adu ge HD quality di khoi na convert taw bi ai ga ni khoi ki photo si adu si blur si khoi na dum control taw bi ya gani me am sida na khoi na dum control taw ni mong na re sida dum kha sida ina taw chi sumna na khoi se dum control taw bi ya gare me am adu ga na khoi ki photo do HD quality da on tho an bi ya me am si or ga khoi DSLR da ka pa dum mong mali dur me am siri me am ahan features se adu ga mak se dan taw bi ro na khoi na pa mong de tham ga me am adu ga na khoi ki phone si da save taw ning bata ra ga sida dum save copy ji sum save taw bi ro sini mem gidam ti amna kana gada ba ahan features ya aduga ani suba features si amna kana gani adugi damak ta halai sinaw mem na aji Google photo arbe application do open to biro ai se lai re hallo open to rage aduga sidagi any photo am apa man hon choose to biro ai sidagi adum sigi photo se choose to rage mem ko si choose to ra matung di khona kaino to godab si mem sigi edit chi halla sang biro ba se sang matung da ni sinaw mem halla ga jiki mafam tool sai se lak biro sida la matung de sida magic eraser and option nam uris mem aini ero to si click to biro ba si kana ba si kaino have the fitang ai biu mem khangan jage video sub like to bidru sin open nam like to biu sida ki unwanted ikoina pam da ba post kai gumbi khoi ki background si do ge khoi ki mang si do ge uba phanga ge adu yam line remove to thok pi ai ba for example sida ki background si dustbin nam uris ai si remove to thok ge ba mem dengo ba so men ta orne adu sumne ero ko lo ba adu se ge si dustbin si remove taw rene ba si mem ge dam kyam na kana ga adu sidage ge ngang de sigi uri se khei khara che si jo ilo thoki ge bi eng mem sumani yam line khoi na pam da posak sing do remove taw thok bi biya gani si mem ge dam kyam na kana ga dra khalli ani suwat feature si adu ahum suwat feature si khangdri mamang da eng beri bi si na punna mang na haji fok channel so subscribe to bi matung sai mem ge dam sum sum bakana ga da information sunale sum trick and tips ki video upload taw jara ke mem aduna ada channel da yang sum sum bakana ga da fangoi mem aduna yaring go ek channel se subscribe tawra thambiyo adu de hum so feature se khang nei da makta hallaga jiki khoi Google photo se click to biro se click tawra matung da dum isa gi photo aba mang choose to biro ai hallaga dum hojiki photo se dum se choose tawra ke mem si tawra matung da mem na kai dawgan hai matam da se gi 3 dot che click to biro se click tawra matung da se create hai se click to biro se click tawra matung da last cinematic photo hai si koi gi photo si video da kan not taw khane ba second tare nipan gi mem engo cinematic da yam nan umong da adu gi damak se click to biro se click tawra matung da si internet ki kai ma thau ta de mem internet su suksang chang roi si ga ina tai ba trick ahum amasung features ahum si sumna tang internet yaw da su ya yam line adum phone si de mem haji eng view second khara da si photo dagi cinematic video da kan not taw khani eng mem si am fazadra mem sumana any photo am dagi ni mem sumana cinematic the convert to biya gani sigi tricks follow to rogam adu si pambo erga si now men se save to biro adum gallery da ubi fangani adu na khoina adum sin ning batare status sam ning batare adum thambi sini myam gidam ti amna kana gada bang sigi khoi Google photo sigi features ahum si yaring khoi myam dasu khangan bio share to bio matung soi myam gidam sum sum ba kana gada ba information am su knowledge am su trick and tips ki video upload to zara ki myam yaring ko ibo support to bio miyam da su yarim ko share to biyo adu miyam ngasi gi video si ko swai dalo se minna si matung amak ki video ngai minna si goodbye